Nesteqsa-d Professeur Ǧennawi ɣef temlilit-agi-ni akked lehlak-agi usxerxer neɣ Bujxer, ad s-id-nsel. Yella ccxir normal, et puis yella ccxir i yuɛren, yeɛni i isebben di lehlak, yeɛni le ronflement qui devient dangereux, yeɛni devient dangereux ccexṣ-agi. C'est un thème très, très important, c'est justement le ronflement et l'apnée du sommeil, c'est-à-dire, yeɛni, ccexṣ-agi, pendant la nuit, ils arrêtent de respirer, hein. Donc, l'apnée du sommeil. Et puis, ussan-agi, yeɛni, ces dernières années, on s'est aperçu que c'était une affection de plus en plus fréquente. Yeɛni, mačči am zik, zik-nni ur yeqwa ara lmuckil-agi. Ma ssanwat-agi tineggura, yeqwa aṭas. Il y a beaucoup de syndrome d'apnée du sommeil, et puis c'est dangereux. Zik-nni neqqar-as win i yesxerxuren iggan mliḥ. C'est faux. Ur iggan ara mliḥ. Ur iggan mliḥ parce que c'est pas normal. Et puis, wagi i yesxerxuren, et puis ad igzem deg-s nnefs, ça peut être dangereux. Ça peut être dangereux. Yenǧem ad ihlek yir lehlak, yenǧem ad ihlek taḥenjurt, yenǧem ad ihlek deg uqerruy-is, yenǧem ad ihlek tasa-ines, ul-is, le diabète, donc il y a beaucoup de choses qui interviennent. Et puis, deg tesyirin-ines, il va avoir des problèmes. Ad iggan daymen deg wass, yeqqar ara mliḥ ma d aqcic amesṭuḥ, il va avoir des problèmes d lmujtamaɛ, ad isennaɣ d imdanen, et puis mi ara isuq ṭumubil ad igen, et puis ils vont faire des accidents. D'ailleurs, on s'est aperçu que les ccexṣ-agi i yecxuren aṭas, ils font sept fois plus d'accidents que les gens normaux. Donc, yeɛni, il faut prendre des mesures bac imdanen-agi ad dawin, justement, bac ad inqes lmuckil-agi. Et puis, ccxir-agi, c'est un peu la maladie des temps modernes. C'est la sédentarité. Il y en a à peu près 5% dans le pays, hein. Donc, si on calcule 40 millions d'habitants, 5%, ça fait 2 millions de personnes qui ont... Ça fait quand même énormément de gens qu'il faut soigner, parce que nexdem lmujtamaɛ-agi deg Tizi Uzzu bac ad nehder ɣef lmuckil-agi, bac, yeɛni, les jeunes médecins et le public médical, yeɛni, ad iẓer belli ccxir-agi mačči d lḥaǧa i yelhan. Mačči win yecxiren, c'est qu'il iggan mliḥ, non. D acu n ddwawi, ddwa déjà i tikli yettrebgan bnadem bac ad yessenqes deg-s uqbel ad awi ɣer ṭṭbib? D acu, amek ara yexdem? Alors, le premier médicament, c'est l'hygiène de vie. L'hygiène de vie, yelzem nnas ad ɛicen amek yelzem lḥal, am zik. Yelzem ad tetten kra kan, mačči aṭas. Yelzem ad leḥḥun aṭas. Yelzem, il faut qu'ils fassent de l'exercice. Voilà. Malheureusement, lǧil n tura, ḥaca ṭumubilat, ḥaca lmakla, yir lmakla, donc le premier traitement, c'est ça, c'est l'hygiène de vie. Yelzem nnas ad Ad d-nernu kan ad d-nini, timlilit-agi taɣelnawt u tamezwarut i d-yellan seddaw leɛnaya n lwali n Tizi Uzzu, tettwahegga-d sɣur takebbanit iwumi qqaren Sawnol akked sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.